Argyfwng! Gwnaf le os gallaf, ond faint o le maen nhw ei angen? Mae cerbydau argyfwng o bob maint a siâp i'w cael, felly os ydych yn stopio, gwnewch yn siŵr bod digon o le i'r cerbyd fynd heibio. Edrychwch i weld os oes mwy nag un cerbyd argyfwng yn dod, a gwnewch yn siŵr lle bynnag y byddwch yn parcio, na fyddwch yn achosi'r rhwystr a allai arafu'r cerbyd argyfwng.